Ngaihsak Suanno zong Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Ina i khangnote zong aw ngaih semsem, kihual semsem, zaknop semsem. In pawi sim ciang bang bel mi a tula simlak pan ei i naupangte i awmah kiza pen den kei e maw. Mi 4000, 5000 man la sak cia i hate mah kiza tautau se. Hina makaite zong pattah siam cina i pah lel maw. Hina zaknop ngiat, thupi ngiat ahih manah Topan mailamah thupha tampi hong piaksak semsem ta hen. Hina hunpi i sap ma deuh inah zan nitak a Autumn Praise a la a kisa a ngaih mahmah dawng khat ki request inah tangpite i a sak pen maw. Tua ki request a kik ahih manah tua khutbetna tawh muak photphot dih ni ei. Hong paito dih vo, hong vik dih vo guai. I ngah kim le a vekin i vekpi in sa kim tang maw, sa ziahziah tang ei. Sin lai-a va bang hong phong e, Zion tunno ei a ding kigo zo. Calvary-a mimva bang thum e, kim bang zing e, ni le kha en ngam lo. Ka Pasian, ka Pasian, ka Pasian, hong taisan na hiam ci. Elo, Elo, lama sabakthani, kei hangin thu, kei hangin maw lawtawi, leitung mawhnate Jesu'n zo khin ta. Nakpi, nakpi-in kiko, Jesu nakpi-in kiko, dangtak Jesu, tui khapi pia lailai, a lukhun sung, leitung ka zo zo ci, sinmang Satan, Jesu'n zo khin ta. ding gawp ta, suangtumte kitam ta. Biakinn sungah dalna puan kiphelkham, an kong kihong, mi siangte thokik ta. Jesu, Jesu thoto, leisung pan hong thoto, Satan thuneihna leisungah hong kivui, kei hong lamto, leisung pan hong kaito, Jesu zawhna sung ka khangtang thu hong khen. Jesu, Jesu thoto, leisung pan hong thoto, Satan thuneihna leisungah hong kivui, kei hong lamto, leisung pan hong kaito, Jesu zawhna sung ka khangtang thu hong khel. Jesu zawhna sung ka khangtang thu hong khel. Lungdam ei. Lungdam ei. Kumpite i khangtang thu hong khel le bel leitung a khel lel bek hi na. Jesu in i khangtang thu khel le bel kikhel taktak cihna hi mah tawh guai. Ei teng pen Jesu in i khangtang thu hong khel manin ah hih laitakah a tupil pel bek hi ing ei. Khut beng ziahziah dih ni ei guai. Jesu in i khangtang thu hong khelsak tak ciangin ah leitung i tangthu khel tawh kibang lo ahih manin ah, hiah tangpite unau teng Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Hen, lungdam ei guai. Tu-in ah kiho dih ni, kiho loh zawh sawt lo ta. Hen, na gei-ahte na beng inla, tuni-a kammal pen mal khat zong lei-ah na khia kha ken maw, na ci photphot dih vo. Tuni-a kammal pen mal khat zong lei-ah na khia kha ken, na ci dih o. Mi a dingin laksak ken, nangma a ding hi ding hi, na ci lai dih vo. Khatvei lai. Tam na dawh leh tampi tak na ngah ding a, tawm na dawh leh tawm khat bek na ngah ding hi, na ci lai dih vo guai. A tawpna, tampipi dawh lecin tampipi na nuntakpih ding hi, na ci dih vo. Khut beng ziahziah ni tu-a zong. Pasian thu pen an duh tui duadua, tampipi i dawh ding kitangsam penpen mah tawh. In siamah nu i sap nadingin, siamah Lun i sap nadingin ah, Salom a ngaih mahmah in thum vei awng khawm ziahziah dingin tua ciang khutbenna tawh siamah Lun a muaksuak hi ni leh. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah in ah siamah nu muak pah dih ni ei. Khut beng lai, khut beng lai, guai, khawlbawl mawkmawk lo ding e, khut beng lai ding. Halleluiah. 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 Ka pai kawikawina tengah tua ka cih khatna hi pan ahi maw? Topa in ah thupha hong pia in ah tuni-in ah hih Tulsa ZBCM te kiangah ama hoihna a pulak thei dingin ah Topa in hunpha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih hunpha hong pia i Pasian le pawlpi siate a kipan vaihawm a kuamah peuh le pawlpi mikim tungah lungdamna hong puak masa ing. Tuni-in ah, den-in ah, siapa in ah amah le amah hong kimeihset hen a cih mah bangin ah a cingzaw in ah, Topa in ah thupha hong pia in ah hih munah kong din theih mawkmawkna mate, Pasian in ah i nuntakna pen ama deihna lamlam ah hong hei thei hi lel ahih manin ah hih munah hong tung ka hi a. Ka omna pawlpi pen Kawlpi Emmanuel Baptist Church ah tu laitakin ah Women Director ka na sem hi. Ka min pen program bulletin sungah i muhsa bangin ah Awn Ngaih Lun, Awn Ngaih Lun hi in ah, Ngaih Lun kici maw. In ah Pasian nasep pen sawt peuhmah ta ei guai. Service lamah ci lehang pen kei biakinn ah ka sep kum in ah a suak nai lo. No lakah nupi papi tampi tak om nuteh. In ah 88 a zi khin ciangin ah sang hong kikhak ahih manin ah kumpi sang kikhak ciang in ah Lai Siangtho sang ka na tung a, in ah kumpi lamah tan 10 ciang kah man ing. In ah a zi khin ciang sang kikhak ahih manin ah Lai Siangtho Myitkyina AG sangah ka na tung a, Myitkyina AG sangah 99 panin ah 89 maw, a zi khin 88 ci leng. Tua sang hong kikhak ciangah sang kikah thei nawn lo ahih ciangah tua sunga Lai Siangtho sang lamah na pai in ah 99 in ah Myitkyina Tatkong AG ciang, AG sangah ka na tung a, tua tengah kum 3 ka na man ciangin ah 92 in ah man in ah, 92 March kha in ah man in ah, 92 May kha ciangin ah ka omna ahi kei Mihkhin Atindaw Emmanuel Baptist Church in ah full time minister khat in ah hong la in ah, May kha maw, 97 May kha a kipan in ah pawlpi ah full time in ah na sem ing. In ah hih ci etto lehang pen ka service pen 26 bang hi in ah, tua a a suak nai lo nupi papi tampi tak om nuteh maw. In ah tua hi in ah AG sang ahih manin ah MC hong kitin thei lo maw. Tun hih khawng a bel ka AG sang siamahte khawng, ka AG sang kahpihte khawng zong bel Minister Council sungah na lut in ah ko Tuiphum Kawl lamate tua dan ngah lo maw. Tua ahih manin ah pawlpi ah full time in ah ka sep hangin ah a tung lamah ko KVBA maw, KVBA sungah Minister Council ah hong kilet khan lo ahih manin ah kum 7 sung pawlpi i makaihna ci mai ni maw, pawlpi i koihna tawh pawlpi ah sem in ah tua khit ciangin ah 97, 98 maw, 97 le 98 ciangin ah Tuiphum sangah special course la in ah tua panin ah ka man ciang certificate tawh 98 kum mah in maw, ka man kum mah in ah KVBA MC khat ah ka na lut a. Tua khit ciangin ah tua ka lut khit a kum kik ciang 99 kum panin ah 2002 ciang India lam Kohima Bible College ah tawmvei Lai Siangtho sang ka na zom kik a, tua cih loh sim, tua lo dang khempeuh pen pawlpi ah sem in ah ko association ah women secretary in ah full time in ah term khat ka na tu a, tua a man ciangin ah women president in ah term khat na tu in, tu laitak pen association ah vice president part time in ah ka let laitak le Emmanuel pawlpi ah full time women director ka sep laitak hi cih kei kimeihsetna hi in cin, suan le khak tawh kisai bel lunghimawh om khol kei maw. Ka tate zong cidam lel maw. Ka pasal in hong sihsan in meigong cih zong om kei. In ah tua lamsang bel free hi mai maw. In ah Topa in ah thupha hong pia. In ah tua ahih manin ah ka ut utna zin thei a chauh nawng mah de a kin lot mahmah hi mai ing maw. In Topa in ah nu le pa hong piaknate sungah ka pa pen hong nusiat kum 4 a cing ding hi ta in ah, ka pa in hong nusia khin in ah ka nu om lai. Tua khit ciangin ah ka u khat le ka tunu khat uh maw, innkuan li in ah om ung. In ah hih lamah Kentucky ah Owensboro ah kei i pianpih ka sanggamte nih le ka tupa pa thum om ung cih tua ka innkuan vai maw, a lunghimawh khawng na om mawkmawk khak uh le ka cihna hi. Pawlkhat ten naupangte dam hi a khawng ci thei ahih cia maw. I kiphisian pah kei le nop lo e, i kidawn dan. Tu bangzah nei na hiam khawng kicih cianga nuam nawn lo ahih cianga tua kong genkholh hi. In ah hih munah kong tun theihna pen hih Michigan ah Battle Creek te mate Kanaan church te in ah hong sam in ah tua ahih manin ah amau i thusiamna le Pasian in ah hong thukimpih, hong gelsak ahih manin ah hong tung hi maw, i sap khempeuh zong hong tung hi tuan lo ahih manin ah, Bethel Creek ah Canaan Church te in ah hih mun ka pai theih nadingin ah nungkum December kha in ah Sawbua ah tua hih decoration lam mah de biakinn zep dan, panthu dan a kipan hih sabuai zep dan khong tua sinsakin kam laitakin ah Bethel Creek panin phone tawh hong hopih in ah, nong pai diam ci-in ah phone hong sia cin. Ka lungsim sungah pen gamdang pai ding cih khong ka khuakin zong a ban lo hi zen ve aw maw. A ngaihsun ngei mahmah lo. In mite ut mahmah kei ta le ken ut luat dia zong tuat lo. In ah kei inn pen nuamsa ngiate den ah i cih banga kisuak ta maw, a chauh nawng om lo. I pawlpi sung pen nuamsa ngiat kaih cianga koi mahmah paikhiat ding a sawm lo a, tua tawh a khantawhna a na om sawm a, lungmuang taka a na om liuliau hi in ah. Tua hong cih cianga pen ka lungsim sungah, ka lungsim in zong utna, vision zong nei lo bek tham lo a, utna lungsim om nai lo ahih ciang, na khawl phot mahmah dih aw, ka ngaihsutna in zong tawk nai kei ka cih leh. Tua hi leh lungdam, kum thak khit teh dam sawm leng ahi ve ci-in ah, kum thak khit cianga ken zong sawm nai tuan lo. A hiang March kha ciangin ah pen hong kinawh inla i banga April kha a maw, ZBCA te ministerial conference mah de tua hong lapin a cih cianga, deihtaka passport nei nai lo, sawm ngei lo i cia passport zong bawl lo maw. Tua hi cianga passport bawl dinga Khalkha a va tai to. Khalkha ka tai ciangin ah Khalkha a pen na ngah nawn lo e, i Sakai tai aih le pen, nungkum khawng hi le pen Hakha a ngah maw, tun ngah nawn lo. No Sakai taite pen Monywa ma, Beloya ma, ahih kei leh Zangkong ah Yongcho ah ci. In ah Khalkha la tung khin si, a hiang ah hi thei lo ahih cianga ciah kik ding hong hi ta. In ah February kha, bang cia i Zomi Nam Ni mah de tua ni. In ah Khalkha a ka pai toh cianga, tua ngah nawn lo a cih cianga, tua hi leh ciah suk ding hi lel in teh ci. A hiang ka lungsim sungah bel Pasian in ah hong deihsak le pen bel, a hih theih loh lam zong pen hong theisak khol ding. Hua tengah nekhana omte, siamah, ka siamah seppih mah de, siamah mi ngete, tua ciang ka panote hua i yinci mu ate maw, ka pakap awnkapte khawng pen, amau pen a hua sungah, bangci dih a, a inntek lua hi napi in a tua khawng zong na thei lo e. A thei lo ahih cianga, aw, Pasian in ah pen ka pai ding hong deihsak lo hi in ci ei. Ci ziau passport zuma ka lut cianga ngah lo a cih cianga, a pan lemsa lo hi lel ve ci. A hiang ka nuntakna ka lungsim ah bang om hiam cih leh, i Pasian pen bel a hi thei lo ding hun laitaka, a hi thei lo ding muna a hisak thei Pasian hi lo hiam? Cih khat pen ka lungsim sungah om e, na khempeuh pen a hi thei lo Pasian adin bang om hiam ci-in ah, tua teng tawh Pasian sengkhaw pian maw. In ah a hianga ngaihsun in ah tua leh a lauaka ten ah khat pan hong cianpih uh e maw. In ah hi lo, passport zuma ten hong cianpih in lauaka va lut lecin tua dan, tua dan zong, amau hong bawlsak leh ko pen, ta yawen mate, ingthawngsuh sayen am lak leh ko hong bawlsak ding ci. Khat pan hong cianpih sim ahih cianga, kei zong, Pasian in hong deihsakna lampi khat ahih leh hoh hi thei kha mawkmawk tam ci. Lauaka lut ci-in ah tua cianga khat nun pen bang hiam ci. A kung hi hong ngen nuam ing ci, sayi ma nu kia ka ci leh, maya bu, pongsan tase pa ma ve ya ma ci. Pongsan tase lah Kawlpi ah va laksuk di veve, kilamdang lo ahih cianga. Ci-in ah tua teng tawh hi thei lo ding hi in cia ci-in, inn mai-ah pusuak. In ah tua pan a niangtui sai pan ngaihsun, aw, Pasian pen bel a hi thei lo ding hun laitaka, a hi thei lo ding dinmuna a hisak thei Pasian in ama i a cian siraw khat pen om in teh ci. Tua cianga ngaihsun in ka lawmnu khat phone sa cin, a lawm, kei pen a ciah ding hi lel ing ei, pan lemsa lo hi in ci ka cih leh, aman tua ahih leh tua teng a na pai lai sin ci-in hong cianpih leuleu in, tua teng tawh ka lut leuleu leh tua khat pa in ah pen bel, a lian pen, a thunei pen pan mah leh bang ciam cih leh hong muh phet a, aw la la, ba lohpi ya ma leh ci ziau. Ya, hih bang hi ve aw sia ka cih cianga, lohpi me, lohpi me ci a sabuai ah hong kui mengmeng in ah, tua pen minute 5 zong bei lo, minute 1 le 2 sunga man in ah, a tua tawh dena ka paikhiatna mate passport zuma va lut kik. A dena ten bel i paikhiatna i khat khawng bek ahih ciang hong na thei peuhmah hi ve maw. A hianga ei a dinga lah bangcia kankuat theih nading om nawn lo ahih cianga tua teng tawh ni khat sunga pi le taka nai khat sunga mate vai khempeuh hong siang ci ni passport tawh kisai. Tua hi in ah, a tua teng tawh ciah suk in ah. Tua khit cianga hih tenga zilawng puai ma deuh maw, April kha zilawng puai ma deuh a pen, Tanzung ah pen, ei i form teng pen ni 7 cu ti in ah tung ding ahih cianga. tua cuti in ah ni sagih sung ka lawmte pai khat khak in ah tua teng tawh tin suk a hun ciang kei pen pai suk in ah tan zong lut ding hi ta. In ah a tua ahih ciang a tua form teng fill up khit ciang a khak suk in ah, nawt bawl tua teng tawh khak suk tua teng tawh tan zong lut ding ciang a pen ko a phuaih pen hon khat pha maw hih ei ZBCA te Minister Conference sim ding hon khat i sapte pawl zong la na om, ZYA ten UN meeting kah ding a sap hon khat zong na om. Tua khit ciang Bethel Creek pan a ong sap uh maw, tua pen kei le ka pawlpite khat mah hi in ko nih om. In ah tua pen hotel bang a tungkhawm kei e. In ah i vai kitel nai lo ahih ciang a cin tungkhawm, i vai kitel ciang in ah i nawk nading tek a pai pan ni ci hotel a tung in zan nih zan thum giak. Tua khit ciang a tan zong ka lut ngeingai uh leh pen ka lawm khempeuh in ngah lo maw ke, kei tawh a lut khawm. Ka lawm teng ka ma a lut teng in la ngah lo, ngah lo ci. Tua khit ciang kei lut ka lawmte kawngda a tuamtuam a kisite. In ah kei kawngda nih thum bang om ci leh maw khat ta ang si cin. Ngah lo ngen tang hi in ah a tua lak a ken ngah e. Ka ngah ciang a kei pen ka lungkham lua bangci pai peuhmah a ding kei a koimah pai ngei mahmah lo maw. Ei i sikna ciangciang pen India mong them khat khawng hi in ah ahi a gam thupipi khawng la a khualgam lapi kizin hi lo ahih ciang a a bang khempeuh ei cuan cin lo ahih ciang a bangci peuhmah a ding ci in ah ka lung la kham mahmah, amau la ngah lo ahih ciang a a lungkham mahmah in ah lungkham tuaktuak e, ngah lo veve i leh i vek a ngah khawm kei leng a hoih ding hi ven ci liang in ah. Ahi hangin ah Pasian in ah kei a dingin ah lampi khat ong gelsak in ah ni li ni a tan zong lut in ah ni nga ni a passport thoh in ah nipi ni a vanleng letmat phiat pah in ah nipi ni a ong leng in ah April kha ni 9 ni a Michigan ong tung. April kha 13 pan 15 ZBCA Ministerial Conference mah le tua ong lap in ah tua pan a kha khat sung ka sanggamte kiangah Kentucky ah tawlnga in ah tua pan a ka zin ciatciat hi in ah tun pen kha guk ka ngah nangawn zong pen hih Michigan a ten phone sia ci in ah, Chicago lam ong tawn ken bang hang ci leh tua a te pen cil lua in ah, khuanpiuh cin mah le khatawm pia thei lua hi, tua lam ong tawn ken ong ci ken la vanleng letmat phiat khin maw. Ahi hang Pasian in ah lemasak le ama ong deihsak tantan ngah ding hi lel in teh ci in ah tua tawh ni nga ni a passport tho in ah nipi ni zan a kong lenkhiat pen, passport, hih Michigan, Chicago vanleng kuan ka tun ciang a zong a full tak mah a maw, i ngeina om bang a a tam pen kha guk ahih ciang a kha guk mah ong pia in Topa in ah lem ong sak kei na khat om hi ding hi ci kai ve maw. In tua ahih manin ah hih mun kong pai ding ka ngaihsut ciang a pen bangci ka hiam cih leh Topa aw ken bang va hih peuhmah ding ka hi a hua. Kei pen a crusade sia la hi lo, a tindan sia la hi lo a, mi bang a nungakte dan a a parcel pai ding la hi lo mah tawh. A parcel a ong kila ding la hi lo, bang a hiam ka hih ding ci. Ahi hangin ah Pasian in ah ama thu nungta a pulak ding bek tham lo in ah ka nuntakna Topa hoihnate a pulak ding ngiat a Topa in ah ong deih a ka nuntakna nangawn zong pen ong khangkhansak ahih ciangin ah Topa hoihnate a pulak ding ngiat a Topa in ah ong paisak hi ding hi ci in ah hih mun ah kong pai a, kei i Lai Siangtho pen Sam nambat 118, tang 10 le tang 7na, kei ka si kei ding a ka hing ding hi. Topa hoih nasepnate ka gengen ding hi. Sam nambat 118, tang 10 le tang 7na, kei ka si kei ding hi, ka hing ding a, Topa nasepnate ka gengen ding hi. Tuni-in ah kei ka sih lohna pen Topa hoihna a gengen ding hi cih tua tawh ong pai ka hi hi. Tua hi-in ah hih lam pai ding pen den a ka cihsa mah bang a ngaihsut a ka neih lohna pen a hang a ciat nambat khat in bang hiam cih leh, pastor-te i singtang vakna ong kici ahih ciang kei ut khol lo siang gen a maw. Pastor singtang vakna ong kici ahi ve, hih lam pan mah aw ging ahi ve maw. No pawl pan bel ahi kei zongin pastor-te singtang vakna hi. Pasian thu nungta i va pulak nuam ta zong a mi i a min pen ta miu, a nam khat a ong kimu ahih ciang i zin nop hang a haksa veve maw. Ahi hangin ah tuni-in ah Topa in ah thupha ong piak, Topa ong piaksa nuntakna sungah koikoi ah note in ah mate, Sawltak a neu 1, a lian 1 a neu 8 mate. In ah Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah note vak kawikawi un mate, leimong dongah ကမ္ဘာမြေကြီးစွန်းတိုင်အောင် ငါ၏သက်သေဖြစ်ကြလိမ့်မည် ci. Leitung mong khat dongah maw, leitung mong dongah kei i tetti ci ahih ciang a thu um mi ta ding a leitung khempeuh pen i sik ding, i gen ding tetti ahi ding a, Topa in ah hih munah hong puak hi ci-in ah tuni in hong gen masa nuam ing. Tua hi-in ah dena i Sunday school mate, khangham Sunday school kahna bang phawk peuhmah ka hi ve. Thubulphuh ka et ciangah Isaiah 44 a neu 3, a keu leitang tungah nuntakna guntui ka luangsak ding. Amen. A keu leitang tungah nuntakna tui luangsak ding. Hih pen rhema kisam mahmah hi ve maw, siapa cih dan a. Ken dena hiah Satan hong thu ciang i thubulphuh mu pan e, na kan khol lo ka hih ciangah. Tua hi-in ah a keu leitang tungah nuntakna tui a luangsak ding. Nuntakna tui maw, a keu leitangah nuntakna tui a luangsak ding, guntui a luangsak ding. Tua pen Topa kammal hi. A keu leitangah tui ka buak ding a mate. A keu leitang na khawl hong sim zezen ding ahi maw. 44 tang 3-na. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, bang hang, a keu leitang, kei a ka Lai Siangtho tuam hi na. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, mate. In ah, a keu leitang tungah guntui ka luangsak ding. Ci mate, tua hi in ah, i nuntakna ah a keu, i nuntakna, i leitang, i pumpi tungah Topa in ah nuntakna tui hong luangsak, tui hong buak bek hi lo in ah, guntui ci ahih ciangah pen luitui maw, hih sungah bang luitui a ci mah, min guntui a ci bang mate, a kang ngei lo tui a luangsak ding. Luang cih ciang khawl lo mate, ei a ding bek hi lo, mite nek theih ding, dawn theih ding, a dangtak mite i nek le dawn dingin ah Topa in ah a keu leitang pen tuni in ah thupha hong pia, tui hong buak hi cih hong gen nuam ing. In ah ka tettikhan nopna bulpi tuni in ah hih tengah i pa Pum om in ah, lungdam mahmah ka hi ve, ka tetti ding maw. In ah, hih munah Topa in hong sawl ciangin ah, hih US leitangah Topa in a sik dingin hong sawl ciangin ah, ka lungsim ah bang phawk ka hiam cih leh, kei a dingin ka masuan ding pen nambat khatna tetti khansiat hi maw, tetti khansiat. Bang hang hiam cih leh 2006 kum panin ah 2008 kum, tuma kum 10 lai maw, 2006 pan 2008, kum 2 sung pen na cih taka na in ah, Kawlpi zato vate in ah hih pen ko kiangah Kawlpi pan kibawl thei lo hi. Tua ahih manin ah, Zangkong ah keh Mandalay ah pai un cin. Ahi hangin ah Mandalay sangin ah Zangkong ah tun nading muanhuai zaw hi teh ci-in ah Zangkong ah ka paisuk a, 2006 kum panin. In ah Topa in ah bangci dih hiam, ama hoihnate hong sinsak nuam hiam? Siavuante kiangah a lian pen siavuante kiang mah Kawlpi pana hong kisurrender hi mawk ahih ciangah siavuante kiangah ki-ap in ah, tua siavuanpa in ah hong sit in ah, tua zatui pen bel, tonglah ta ceng mah de, tua pen check up bawl dingin ah, tua zatui kisun ding zong ne ding ci-in ah, kha 3 ciangah khat vei ta pen ama kiang check up kik ding, tua lo pen inn panin ah kibawl lel ding ci-in ah, Zangkong pen vanleng tawh lengsuk in ah, hua check up bawl khit ciangah ka zatui pen kha 3 hala ding leisa a pua maw, leisa a pua in ah kisut ding ahih ciangah inn pana pan mai ning ci-in ah, inn ah kisut ding tawh, nek ding tawh ciahpih to. In ah tua zatui ka nek ni zan maw, in ah, zatui ka nek ni zan in ah, mang khat ka nek masak penpen nitak lup dia ka nek leh ne zo vet lo. Ka nek zawh loh ciangah tua a zatui pen lawkik. Lawkik in ah a zatuite la tampipi man maw, Kawlpi a om lo ahih ciangah ci-in ah, pammaihsak e, ahi hangah topkik ding la hi lo ahih ciangah tua ni pen zatui nek pen phit lo e. In ah lawkik in ah zan ciangah lum in ah zingsang khua a vak ciangah khuavak kuan maw, khuavak ma, khuavak kuan lamah zingsang lamah pen mang khat maw, mang khat mu, mang khat man ci ni maw. Kei pen mang mat khawng thupi sa lo e. Nidang hi leh ka nu le ka pa pen, zan khawngah kiho lutlut in a khan lo ciangah a mang khawng gen thei e. Ka pa bang pen ka mang tua ci-in ah, i tanau sungah a tua ci ding om hinteh a cih mah a bang mah e. In ah kei ten a tua ci ding innkuan sungah tua dan thubuai om hinteh cih khawng pen ka pan mang mah gen thei mahmah ve. Tua pen ken um lo e, maw, um lo. Mang i cih pen mang hi, zan khuamial sungah man hang a, zingsang khua a vak ciangah khuamial a bei mah banga i mang i cih zong pen ngaihsun ve, a mang cih ngiat pen mang hi lel, a deih pen om lo hi ci kai ve maw. Mang i cih pen mang hi na, mai mang hi lel ai ve, bangmah a deih pen om lo cia. A selsel nu hi na. Tua ni pen ka zatui nek pat ni zan pen mang man hi na. Ka mang sungah pen tua ka natna khempeuh pen ong pia pen ka inn khawng uah pen mi ong hawh kei hi na. Mi ong hawh ciangah tua a mi ong hawhte pen en leng pen ka natna ong piangsak khanin hi cih pen thei kai ve. Thei kai ciangah tua pen a tua a khaninte a mite pen deihtaka ka khutme tawh kawk in ah, kamtuam khawng zang maw, ko ka pate khawng a uk lua hi in maw, ci maw, kamtuam a uk lua hi in ah. Tua kamtuam tawh pen deihtaka hi ci kawk in ah, a tua mite pen ka phuisam ci mai in maw, kamtuam tawh ka kawk a kai cihte pen mei-a kuang in ah bangci dih hiam, bei e. Tua a bei ciangah kei i ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, aw hih pen bel huih ngin daw mi mate, Kha Siangtho mei, Kha Siangtho mei in ah hih natna ong piate pen kangtum hi. Lai Siangtho sungah i sang kah ciang hi ta leh kah ta kei leng zong pongsawng ciat tawh mai ve maw. Huih ngin daw Kha Siangtho thu i sin ciangah Kha Siangtho pongsawng ciat pen a tuamtuam om mai ve. Kha Siangtho pen huih nung banga a nun hun zong om maw, huih tawh a gentehna zong om. Kha Siangtho pen tui banga nuntakna tui banga a genteh hun zong om. Kha Siangtho pen mei banga a genteh mate, lawngcuan si tawh a kangtum, mawhna khempeuh a haltum, natna khempeuh a haltum Kha Siangtho mei a gentehna hun zong om in ah, Kha Siangtho pen bihteih piakna, thupha piakna, sathau a a genteh hun om ahih manin, hihte pen Kha Siangtho i limlakna, huih ngin daw mi, Kha Siangtho mei hi ci-in ah ka lungsim sungah tua ka phuisam a kai cihte pen kuang ahih ciangah, aw Kha Siangtho in ah pen hih natna ong pia lungno teng pen kangtumsak hi. Kha Siangtho mei in haltum hi cih pen thei kai ve. Tua khit ciangah tem khat ong kipia in ah, tua ka tem pen bang om hiam cih leh, tua a bangci dia a mi pen tam lua e, ong pai in ah khatkhatte pen phuisam a kai ci kawk ciangah kuang in a bei mah banga a dang ong pai kik zel in ah, tua khat pa bang pen ong pai in ah tua tem ong kipia pen ka khut sungah a om tem pen tua ka gal ahi natna ong piate ka do nading ong kipia hi napi in, ka tem pen mawl lua, satsat ta leng bun thei mahmah lo e. Tua ciangah kei le kei a bang kitongtat ka hiam cih leh, aw Pasian hih da i cih mate, tem i cih pen Kha Siangtho namsau. Efet a lian 6 sungah sim le hang pen galhiam om ai ve maw. Lukhute a kipan awmdal bang ia i pumpi tungah a kisam khempeuh galhiam nam lakah pen hih pen Pasian kammal ahi namsau zat bangin ah mate, Pasian kammal na zang un. Huih ngin daw da, no ka pat daw da cih ni maw. Pasian kammal Kha Siangtho namsau. Kei pen bel Pasian nasem khat ka hi hanga thunget pen thadah thei maw, thunget hat lo e. Thunget hat lo e na. Tua hi ciangah kei i ka Kha Siangtho namsau pen ka Pasian kammal ka simna, ka Pasian sungah tha ka liakna, Pasian tawh ka kizopna pen a ne hi, hih pen hi na, tha nem ka hih manin ah hih ka no ka pat daw da pen Pasian kammal namsau pen a hiam lo hi cih thei kai ve. A thu ah pen tua tawh ka galte ka do nading napi in ka tem mawl lua hi cia bun zo lo e. Tua hi ciangah pen hih pen kei i kisetkatna, Pasian tawh ka kizopna, Pasian kammal pen ka lakna pen tawm lua hi. I kam in a gengen hang, i pumpi in, i lungsim in i up zawh loh Pasian kammal pen tampi tak om ahih manin ah hih pen kei i ka namsau Pasian kammal tawm hi cih pen thei kai ve. Tua hi ciangah tua namsau pen ken ka zat hang bun zo lo ahih ciangah ka gei-a khat ka piak leh tua pen kha gilote ci mai ni maw, kha ninte hi ve. Tua in ah ong la in ah, a taktaka tua in ah ong la in ah kei ong dawt kik ding hi napi in, kei ong sat nading, kei ong thah nading hi napi in, a tua ka gei-a kha nin pen ci ni maw, mipa pen in ah tua a tem pen kei ong dawt kik thei lo ahi ve, ong dawt kik lo in ah suang khawng hi ci satna e. A satna ciang bang om hiam cih leh, aw hih pen bel Pasian kammal Lai Siangtho, Kha Siangtho vangliatna, Jesu Khazih i sisan manphatna i cih pen bel hih kha gilote in ah zang thei lo hi cih pen thei kai ve. I la sungah mai ve maw, tua siangtho van mite sak thei lo lai-in Kha Siangtho Vanmite, tua a siangtho la pen vanmite nangawn sa thei lo maw. Sisan manphatna la pen vanmite nangawn in sei lo. Vanmi siangthote in sisan la tawh kisai pen sa thei lo. Bang hang hiam cih leh amau pen Jesu Khazih i sisan tawh kitan lo maw. Jesu Khazih i sisan tawh kitan lo vanmite i cianga en pen sisan manphatna la khawng sa in nuamsa mahmah. Ahi hang vanmite in pen tua sisan manphatna la sa thei lo. Tua mah banga tua kha gilote na zong pen bel sisan manphatna pen a khut sungah a om kha phial zonga tua pen amau a dinga power om lo maw, vang om lo, zang thei lo. Kha Siangtho vangliatna pen tua kha ninten zang thei mahmah lo hi maw cih pen tua kei i ka lungsim sungah tongtat maw, ngaihsun khai ve. Tua hinah tua pen ka natna khempeuh pen tua, bangci dih a, Kha Siangtho mei inah hong hal kuang inah ka natna pen a dam zo hi ci khai ve. Natna hong piate bang pen tua a mite khat khit khat hong pai in, khat khatte pen ka pu lamte pong sawng ahi ve, khat khatte pen ka panote cin tua dana a lu a yaung sawng tawh hong pai zel inah tua pen aw hih kha nin i cihte zong pen midang paninah hong pai lo maw, i meltheih i tanau khawng mah i kineih inah hong pai hi cinah. Singgial a ka neu lai sang kah ngen amau bang na ciam ci le dawi thu khawng na thei e, ngal khuahang a cih mah bangmah na gen thei inah tua pen kau nei cih khawng na gen ahi ve. Tuate na bang ciam ci le ka neu lai a ka zak ngei thu pen bang om hiam ci le, mihing i cih pen, kau nei i cihte pen deihtaka a mit pen sal ding inah en le hang pen i lim pen zauh thu a paw hi ci pong mawk ahi ve maw, a kilum le ta paw hi ci. Tua bel kau neite mit la en en ngei khang in maw inah i lim pen bel a kilum le ta a piang pian a paw hi ci ahi ve. Tua pen ka neu lai a za ngei kaih cianga tua kha nin cia hong paite pen deihtaka en leng pen lau inah taimang maw. Tua hi cianga ka lungsim sungah bang om hiam ci le hih siansuahte pawl, dawi hawlkhiate pawl maw, in dam lo siansuah dawi hawlkhiate pawl inah, bangci dih a, a siansuah uh cianga pen mitsi vet lo e, en lela maw, tua pawl khat om ahi ve a, i thei tam maw, i pavungte pawl in maw, in siansuahsuah pawl in pawlkhat pen mitsi a thu a nge tam mah banga pawlkhat pen hak lela a, a hawlkhiat om ahi ve maw. In kha ninte bang, mihaite bang pen mitsi leng kha a kha nin hong lut a ci khawng uh om ahi ve. Ken um khol lo e, tua siansuah khawng bang ia khawng ngaihsun khol lo e. Inah ka up khol lo hanga pen deihtaka ka et cianga tua kha ninte pen lau inah mang ngaih cianga aw hihte pen siansuahsuahte inah tua dana maw, inah a hak lohna pen tua hang hi, a mitsit lohna pen tua hang hi ding hi cih khawng thei. Tua hi cianga khang lo inah ka khan lawh cia tha ngah lua. Tuna kei pen Jesu nih mah hanga dam zo. Jesu sisan hanga kei pen a siangtho. Natna khempeuh sisan inah hong sawp siang. Kha Siangtho mei in natna lungno khempeuh kangtum khin. Tun pen kei damta kaih cianginah zingsang khua hong vak peuhmah leh hih ka zatui khempeuh pen tampi tak man maw, teng tampi man aih cianga tua teng pen zuak dinginah ko kiangah Relief Fund cinah donghu maw, donghu cimawh gentheite huhna om aih cia tuate ah a sum teng pe ding. Tua khit cianga cidam lote kiang pai dinginah thu ngetsak dinginah deihtaka a mit en dinginah tua khit cianga a dawite taikhia ding, dam ding cih pen ngaihsun. Kei le kei pen tha ngah lua ka khan lawh cianga. Ahi hanga ihmu kik inah khuavak khit cianga khang lo. Ka khan lawh cianga pen a zana kei a sei, ka sei a thettan muh mate. Ka lungsim lawpna teng pen khua hong vak ciang mang ka cih dana mang ta, bei ta, bei ta inah zingsang thungen la vak ngam nawn lo maw. Tua laitak bang Mali pana ka tanaute khat uh hong ciah a si dinga a kikoih khong khat om ahi ve, cina khat. Tua bang en dingin a deihtaka a mita en dingin a dawi hawlkhia ding dam ding cih ka upna pen a khuavak ciang mang ngaih cianga hong mang ta e. Inah vak ngam nawn vet lo inah zatui zong zang kei kha leng sum tampi bei hia. Ka nu le ka pa maw, tua lai ka pa dam lai cianga ka nu le ka pa ten bang hong ci ding, ka sanggamten zong sum tampi bei a hong bawl buanga cina. Ei zong la kisi nuam sam lo e, i si ding hong kicih taktakte ki-ut sam lo maw. Inah i dam laitaka phamawh i sak khol lo hanga tua pen hih ngam nawn lo inah ka zatuite mah tua ni a kipan kisun ne, khut dimdima bak ni khata thum vei zatui ne, ni khata, kal khata tayet sia mare, ni khat hala pen zatui kisun. Kisun ciatciat inah tua pen kha thum cianga khat vei check up pai inah Zangkong pen kum nih sunga vanleng tawh a tua pian guk vei tung ka ve. Tua pen a sawt ciangah pen dam lo tektek, dam lo tektek in ah ka zatui zat zawh kha 3 kha 4 khawng ciangah pen ka ci khempeuh san si a pu lawng mate, zatui tha tawh kangmang, san viavua in salua, ka mai khawng i ci salua in ah ka nite khat un ah, Ngaihlun aw, nang la dam kei mahmah ve cin, ka et ciangin ah huk mel hong sang cin. Bang hang cih leh san viavua hi ciangah kong et ciangah pen huk mel hong sa mai veng aw ci mawk e. La dam lo ahih ciang la lamen zo sam lo hi lo diam aw. In ah tua ci ciam nuih liang ka mai teng san in sa gawp. In ah kha 6 bang hong hih ciangah pen ka mai teng hi ka mit kua pana hong vom in ah ka khut cin ka khe cin khempeuh maw, hih a kidawkna tengteng vom ahi ve. Vom gawp e. In i pum lam bel tua ci vom lo e, puan i silhna khawng tua ci khol lo bilbel lamdang ka sak maw. Hih a kidawkna i mai teng, mit kua pana hong vom in ah, hih a U Khup Suan maw, in ah U Thang i a sanggamnu bang ah hong en in ah pen kong et ciang miatman bulh tawh kibang teh ci maw. Hih kuam teng pan hong kipan ahih ciang miatman bulh tawh kibang ci. In ah hong vom ka ci ka sang ngiat zong kisia mang. In ah ka sam bang zong a sau peuhmah hi in, tuleng a kitut phah kha kei hi in, ka sam khawng zong hong pulh gawp in, a hiang beisam kei maw, pawlkhatte lu tol kei ci leng kei a pen beisam lo in. A tua ka sam khawng pulh in ah ka ci ka sa teng a vek a sia mang, keu mang. In ah dena Pa Pum in ah hong mu in ah, kei hong muh lai-a vom gipgep hi ve cin ci in ah. Tu-in ah pen a tua tawte ah a kingo lo ta maw. In ah tua pen ka ci ka sa ngiat zong sia. In ah ka guh ka tang khempeuh a vek a zatui tam lua, zatui khal gawp hiam thei kha. Ka guh ka tang khempeuh na, tut le din ding zong haksa. Kum 2 a cin ciangah pen Zangkong siavuan pipa in ah bang ci hiam cih leh hih sangin ah pen i bang ci a kibawl theih nading pen Kawlgam ah om nawn lo hi ci. Tua ci ahih ciangah ka kalna maw, ka kal ah ciauhte, ka sinkha ah ciauhte. In ah suang om ahih ciangah siavuante in ah paragu thum ka tuap tawh, ka sinkha tawh, ka kal tawh, siavuanpi thum pen amau a tai pen ah hong kibawl hi in ah. Tua ka kal na lua, ka sinkha na lua a nat ciangah pen deihtak a khut pen kong kodek liang a, a na ahi ve. Tua pen a nat luat ciangah zatui kisun in a na daihza khawng hi in, tua ciang hong nuam tuam zel in, sih lam manawh lo ta, hin nading lampi om lo. Tua ahih ciangah ka pawlpite bangin pen bang ci hiam cih leh, siamahnu pen la si ngel ding ahih ciangin ah, a sih khit ciangah i piak sangin ah, a hin lai-in ah sihgalna pia khol lehang amah lungdam thei lai ding ahih teh ci-in ah, budget pan a sengsian in ah Zangkong hong luai suk maw. In ah kei bang sihgalna a na ne khin kai ve. In ah a takpi ven na dot keu le, ya ka pawlpi mite tampi om hi ven. In ah sihgalna pen a manek a gaita kai ve. In ah sihgalna hong khak, tua khit ciangah ko KVBA pana pen MC kipawlna pana angvan sum ci-in ah, tua dana in a serious mahmah mate, tua operation sente ahih leh, tua zah kipia ding ci-in angvan sum MC sia tengin ka kholuam ahi ve. Tua lak pana zong MC angvan sum pen kei a ngah masa pen. Kei ziu pauh hi se kai ve maw, kei a pen a mataya tam mahmah hi ve. In kei nunga te khawng bel leipi siamah man te khawng a si hong nusia om in, tua te khawng bel a nung ngah maw. In kei pen ziu pauh a tua pawlpite a zong ziu pauh a tua dan am ngei lo a ngah. Tua khit ciang MC kipawlna angvan sum zong kei ziu pauh a a ngah hi lian in ah. In ah tua lamet bei a Zangkong zato pana hong kiciah ding ta ahih ciangah ka sanggamnu in hong delh suk in ah, siavuanpa kiang dong ahi ve. Siavuanpa in ah kha 1 khawngte hong lak kik pong in ci. Ka sanggamnu in, siavuanpa aw, ko pen kamna gamla lua ahih ciang kha 1 ciang hong lak ding pen ko a dingin haksa hi, a tua a pian tawh. Tua ahih ciangin ah kha 2 ciang hong lak leng e le a ci leh, a siavuanpa in bang ci hiam cih leh, na la lauh ma bamah ma phit tei bu sun dawh pian la piah ci maw. Kha 2 a bangmah a cih nai kei leh hong lak kik in cin. Ama tuatna pen kha 1 val dam lo ding, kha 2 hing lo ding hi a ci ahi ve. Tua hi in ah ka sanggamnu in hong gen lo, ahi hang ka dam ciang hong gen in. Kha 2 sunga pen si la hamtang dia siavuanten hong ciahsak ahi ve. In ah tua ahih ciangah inn ka tun ciangah pen ka pawlpiten vanleng kuan ang na dawn in, pawlpi mawtaw tawh, Sia Do Khup mawtaw khawng tawh hong na kidawn ngeingai. Inn tun ciangah thu hong ngetsak nupite bang in ah Leilakah khulianga kap kei in ah thu hong ngetsak kei ve. In a kuamah pen thu hong ngetsak in ah, siansuah la hong pai ei, thusuak la hong pai ei. A tuamtuam mate, tua ci-in, tua ci-in a ci mah om ei. Thungetna bang pen i lamet bei ciangah hong kici khat peuhpeuh, a mantam, a mantam ci-in kizui kawikawi in ah. In ah, hua Aizawl lam pana hong paisuk khat bang om cin, Kawlkulh ah va zuan, mawtaw tawh va pai, thu ngetsak. A man pen, si kei ni teh maw. In damdawi ei tawh suh i damang ci pongmawk in ah, damdawi hong nesak, ne nawn ken ci, kei bel inn ka tun zawh a ne nawn lo mah kai ve. In ah tua pen hong nesak nawn lo, sia banga a thusuak a cih ten zong maw. Hih pen sih nading hi lo hi, ne lo zatui zong zang ken cin. In ah inn ka tun zawh pen zatui ka sut nawn vet lo hi in ah. A dangte bel pen Kawlten bel bangci dia i natna khawng hi ta leh bama su a cheng in kuhsa hi a ci zong om thei maw, hun sawt le a damdam hi zong ci thei. A hiang a lamdang a, a kilamdang lian a ka theih pen bang om hiam cih leh, Zangkong pana tua ka sinkha ka kal a na lua den keite pen, Zangkong ka inn ka tun cianga pen tua a kaih khe cih mahmah pen om nawn lo, Pasian thupha maw. Inn ka tun cianga tua natna hong tun vanvan pen om nawn lo ahi ve. A hianga pen i mel i ci i sang ngiata pen keu mah ngaih cianga bangci dia hoih nai vet lo. A dam, a dam, a sih kam zong hi nai lo maw. Tua hong tun vanvan pen om nawn lo bek hi in ah. In ah tua hiah Pa Pum bang phawk mahmah in ah, amah bang hong pai in ah, ka inn uh la kigamla lo maw. Thu hong ngetsak in ah, thu nget khit cianga Lai Siangtho tang tampi tak damna tawh kisai teng, Samiatna 2 maw, Blengpi pate, Samiatna 2 a hong ku zihziah in ah, na lup kawm in ah hih na simsim in, hihte khat khit khat na en in ci. Hong deihsak lua, Lai Siangtho kammal ah Jesu Khazih i liamma hangin ah dam zo. Tua tawh kisai vive ciancia tampi tak hong pia. Ei pen bel zong bangci dia, tua zah a khanzu zo khol lo ih cianga zong na sim melmel lo hi lai kai ve maw. In ah ka pa in ah, na upsuk ding nang Pasian nasem hi lo na hiam. Lai Siangtho in a cih leh na up ding hi, Pa Pumte up dana umsuk pah lel in ci. Ka pa bang tawngphila thungetna buk khop va pai in ah thu hong ngetsaksak in ah dam nading. Hih ka tanu pen leitung gambup dongah Topa hoihna a gen ding hi in ah cin. Ka pan thu hong ngetsak den kei ve maw. Ka nu pen zan ciang ka gei-ah hong pan thu hong ngetsak in hong zutzut ahi ven, nuam ka sak loh luat cia maw. A nat nawn loh hanga gim hun om maw. Tua cianga thu khawng ngetsak in hong zutzut in, ken deih khol lo ka gei khawng maw. Kei bek pen tu dong pen kei lotlot latlat maw. Tua mahmah ka gei khawng milum khawng deih khol lo. Ka gei a lum ken ci ta leng ut lo. In ah hong zut in thupha hong pia, thu hong ngetsaksak. Ahih cianga Topa in ah i thungetna, mi tampi takten thungetnate Topa in hong dawng in ah, ka dam kik khit cianga Langzangte inn thunget khat ah pai in ah, hun zang kai ve, hun ka zat leh, tua a Langzang nupi khat in ah, a mi lak pan ka thunget sung, ka thugen sung hong en en mah ahi ve. Ka thugen khit cianga hong nohsa cin, hih siamahnu a dam, hih siamahnu a si leh lo nu zia le, hong ci se. Siamahnu pen a si leh lo nu ziam? Hih siamahnu pen a si lo nu hiam, hong ci maw. In ah, a si lo kik nu. Mi khempeuh in si ding hi, siavuanten pen kha nih zong khan lo ding hi a cih nu. Hih nu hi lo hiam, a si leh lo nu hiam, hong ci. Hi mah i ngei ci-in ah kei noset maw. In ah, kei min hong thei bangci dia, ka mel hong mu lote nangawn in ah, ka min a zak cianga, ka min hong theiten si ding hi ci-a hong thei hi. A hiang Pasian in ah nuntakna i cih pen ama a ahi in ah maw, zatui pen um lo cih ding, cihna hi lo ahi ve. I lutang khawngna zatui ne damsuk ahi ve maw. Zatui ah pen damna om mah ahi ve. A hiang nuntakna pen Pasian khut sungah om hi. Amen. Nuntakna taktak pen Pasian khut sungah om hi. Damna pen zatui ah om hi. A hiang a dam khempeuh pen a nungta hi tuan lo ahi ve. In ah, tunai-a i zak mate, Sia Kha i a sungpa, Pa Pau Lang Pau bang zong a dam vilvel mah hi lel ahi ve maw. I mu in ah, a bang hun a si hiam hi nawn lo maw. Pai mai cih dan. A dam mahmah i sakte zong na het lo napi in Pasian in nuntakna la peuh leh kisi hi lel ahi ve. I nuntakna pen Pasian khut sungah om in ah, tua ahih manin i natna hanga zong pen lamet beina om tuan lo. Bang hang hiam cih leh, a keu leitang tungah nuntakna guntui a luangsak Pasian hi. Amen. A siasa i nuntakna pen hong puah nuam Pasian hi. Topa in ama damsakna guntui hong luan peuh leh i nuntakna pen hong nosuakin hong malh kik lel hi. I sipuazi a keusa Topa in ah tui hong buak peuh leh i sipuazi malh kik lel hi. I innkuan sung a kisiasa a keusa Topa in nuntakna tui hong luangsak in ah guntui bangin ah a kang ngei lo nuntakna hong musak kik hi. Tua ahih manin ah kei ka si kei dinga Topa hoihna ka gengen ding hi. A nasepnate ka pulak ding hi ci hi mawk hi. Leitungah Sam a gelh tam pen David hi. Leitungah galhau penpen David hi. Galsim, galsim hi den kei. Ama khutah galthahna sisan tam lua ahih manin ah biakinnpi bang a man lamkhuan a ngah lo in ah a tapa Solomon khangah a kilam pan hi. Ahi hangin ah aman pen Topa sungah lungdam un cihna vive le Pasian muanna vive kammal na pulak mawk ahi. Tua ahih manin ah lungdam un, lungdam un a ci tam pen zong David mah na na hi lel ahi ve maw. I nuntakna haksatna i phutkhak leh Topa hoihna i muhna tam ding hi. I gentheihna a tam leh nop i sakna tam ding hi. Khuamial i phut tam leh khuavak kiphu tam hi maw. Topa hoihna in ah mimal kim sungah hong tan a, tuni in ah tua ka cinat lai-a thu hong ngetsak mi tampi takte kei nungah hong nusia khin om a, ka pa mahmah zong pen tuma kum 4 lai-in hong nusia ahih manin ah tu-in ah om thei nawn lo. Ahi hangin ah tuni in ah hih ka Lai Siangtho puak pen ka pa a hi maw. In ah tu lai Lai Siangthote hi lo ahih ciang gik belbal in sah belbal maw, nidang a te ahih ciang a. Bang ka lungsim ah hiam cih leh ka pa tawh gospel pai dan a kituat kei ve. Ka pa'n ka cinat laitaka thu va ngen in, antang thungen in ah tawngphil a thungetna khop va pai in ah, tua hangin ah zong Topa in ah damna hong pia. Ka pa i thungetnate pen tuni in ah Topa in ah hong tangtungsak hi. Ka paipaina ka pa tawh gospel hi ngei a ci dan a, a Lai Siangtho a gik belbalpi mah ka puak hi maw. In ah ka cihnopna tuni in ah hih munah Topa in ah nuntakna hun nang le kei hong piakna zong na nu le na pa khitui hang zong hi thei hi maw. Na nu le na pa i thupha hangin ah zong Topa in nang hih gam hoih gam nuamah hong tun na na hi thei hi. Tua mah bangin tuni in na tu na tate lungsim takpi tawh Topa kiangah thupha pia a thu na ngetsak pen Topa in ah hong dawng in ah na tate adingin ah daupaina mavanna Topa in ah hong pia na na hi hi. Tua ahih manin ah nu le pate in i tu i tate adingin ah thupha pia in ah thu i ngetsakna pen i tu i tate adingin ah sih theih loh na liang zatui bangin ah Topa in ah hong dawng hi maw. In ah tua ahih manin ah Topa in ah i nuntakna pen hi thei lo cih bang om lo. မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာမရှိဘူး, မဖြစ်သေးတာပဲရှိတယ် ci maw. A hi nai lo bek om in ah a hi thei lo cih bang om lo. I ut nak a i sawm nak le pen Topa in ah hong hisak zo, Topa kha tha bek hi. Philippi a lian 4 a neu 13na ah Jesu Khazih hong piak vangliatna tawh hih thu khempeuh nawk zawh nading thahatna ka nei hi ci. Ei thagum hatna hang hi lo, Malakhi a lian 4 mah le. Ei thagum hatna hang hi lo. Topa kiang pan nang ah vangliatna tha tawh na ma na tun zo ding hi ci. Kha Siangtho vangliatna tha, Topa Kha Siangtho vangliatna tha tawh na khempeuh a hih thei, na khempeuh a bawl thei, na khempeuh tungah a gualzo thei. Tuni in ah nang zong na nuntakna Topa in ah hong zang nuam hi, hong zang thei hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciang i up zawh man zong i ci kha ding a, ahi hang upna nangawn Pasian kiang pan hong pai kei leh ki-um zo lo lai hi ei maw. I nuntakna Pasian lo tawh bangmah ahi lo dan maw. Hiah ka Sia Cin Mung uh, ka pawlpi ah ka Sia Cin Mung zi un ah, bang ci a i tam thu i nget ciang a, i ngah dingte pen up cih taka ki-um in ah, i ngah loh dingte zong ki-um pha lo se hi ve uh a ci in ah. Up zawhna nangawn zong pen Pasian kiang pan a hong pai hi ci in ah hi ve. Tua hi ciah Topa Jesu leitung a vak laitaka pen, mi khat in a tapa dam nading ngen. In ah, na um hiam, na tapa pen dam ding na um hiam a cih leh, ka um hi Topa aw, ka up zawh nadingin ah hong huh in ci lai ahi maw. Up zawhna nangawn Pasian kiangah i nget kul hi ahi maw. Ei up masakna tawh ki-um zo lo ahi ve. Ahi hang Pasian kiang pan a hong pai up zawhna hong pai ciang bek a ki-um ngeungau in, i upna mah tawh Topa in ah damnate hong guan. Tua ahih manin ah Hebru a lian 11 a neu 1na, upna i cih in a kimu nai lo nate ah hong piang takpi ding cih lametna ahi hi. A neu 6na ah upna lo tawh kuamah in ah Pasian lungkimsak zo kei ci. Tua hi ciangin ah Topa hih theihna, i muanna, i upna, Topa kiang pana hong pai Kha Siangtho tha tawh nang pen na khempeuh a hih thei, na khempeuh pen a nei thei, mite nung a zuizui ding hi lo. Hih teng kong tun ciang kei pen kei le kei a kitongtat zel ka hi ve. Kong tun tunga pen khualzin haksa sa lua, vanleng kuante la gol cih taka gol, kei i khayi sian la kigamla thei peuh mai ve. Hih pan en le hang pen Michigan pana pen hua ka uh sanggamte kiang Kentucky a Owensboro a tawlnga, tua pana Maryland a pai, Maryland pana Nashville a pai, Nashville pan Chicago a vanleng tawh maw gamla lo mahmah thei e maw. Chicago a pai, Chicago pana pen a taktaka Buffalo hi lai ve. Buffalo pana pen hua Columbus, Columbus pana pai leuleu Lincoln, Lincoln pana pai in i ci ke Indiana maw cih dana, Indian hi lo ma, San Antonio, Bowling Green maw, Bowling Green pana San Antonio, San Antonio pana Dallas kinai zaw deuh, Dallas pana Indiana a hong leng kik, Indiana pana bel hia hi lama hong pai in hong nai zaw deuh maw. In tun hih teng pan Michigan ding hi leuleu. Ka khayi pen hih ci zam lua e, kawi tai kei hei ciang haksa sa peuhmah. Kaih cianga vanleng kuante zong Kawlpi a cia cia na pha le nuam ding hi a, a sunga kimang dedek e. Ei kitawta peuhmah e, Kawlpi pan, Kawlpi pana kikhangkhia ina maw. In kitawta mahmah i ve, i Kawlpi vanleng kuan cia cia nam le nuam ding in vanleng kuan la a lanta khawng na sia lua maw. Ina tua i cianga haksa sa peuhmah ka pai ngam lohna bang a om ai ve maw. In tua pen Portland, Seattle lam khawng. Tua pen haksa sa na ka lungsim ah pen i la ina zong pen Topa tawh tonkhawm in cih khawng pen sa huauhuau sa. Ai a, Pasian tawh ton dan a kituat thei mahmah lo. Kei pen khat bek khat bek cih dan hi kei aih cianga, Suan Mung ina pen a kei bek pen baih lo ai maw ka ci le. Nang bek hi kei ai, vanleng tung mi tam mahmah ei cina. Ai a, a vanleng tung mi a om hina, a tuate nong vaihawmpih hi lo maw. Ina kei bek, kei bek cih dan khat om ina ka paipaina pen bangci haksa sa ka tuntung lai. Ina a tawpna cianga bang om hiam cih le, aw na khempeuh pen kei a dinga Pasian ina zawhsa a na koih hi ci kai ve. Zawhsa Pasian in na koih. Nidanga pen hih ka phan sincin a ciang mah le piansakna khawng en kai ve. Piansakna khempeuh, a kibawlna khempeuh laka mihing pen nauhsonga kibawl ai ve, a tawpna kibawl ai cianga Pasian pen taya pha lo, sa pha lo kai ve maw. In ei Zomite bang pen ta u ai le a muai khan ai ve maw. Gamluah za pen ta upa ten kingah ina, a nuai-a te pawl pen a kingah zo lo e. Ta upa pen kithupisak mahmah ai cianga piansakna khempeuh ah pen bang hang Pasian ina mihingte a masan na bawl lo hiam? Mihing bawl le pen a dang khempeuh i nau hi pah diah cia maw, piansak dang teng e, a ni le kha khawng. Tua hi cianga mihing pen leitungah a thupi penpen dia a bawl hi napin, hih leitung saciawara tawh khuh lo a uk dia hong koih hi napin, bang hang a nauhsonga hong bawlsak hiam cin ka lungkim pha lo e. Ei pen ta upa u cih cia maw, a na khempeuh i naute ahi ziau ding u cih cianga tua pen ka lungkham hi sa pha lo kai ve. A hianga ka ngaihsutsut cianga pen Pasian pen taya lo cih bang om lo maw. Pasian ina pen na khempeuh a hoih pen diang gelsak ina mihing pen hong bawl masa leh a koi a om mawk ding mate. A bang ne ding, i nek ding piang nai lo dinga, i om nading piang nai lo ding. A hianga Pasian ina pen na khempeuh a piansak ding khempeuh piangsak zihziah. Leitungah i zat ding na khempeuh cingta ei a cih khit ciang mihing pen a tua ah hong piangsak lian ina, hong piangsak aih cianga mihing in tua na khempeuh kizang thei. Pasian pen taya lo cih bang om lo ai ve maw. Chindwin pau a cih buanlite khat ina nidanga sa sawng khat tho ai ve. Penglam theory ci sena a man penglam theory tua Chindwin pau in maw. Tua ina pen penglam theory cin a sa sawng a gelh ai ve. Ina penglam pen khualzin ina mun khata umgui mu hi ci ai ve. Umgui a muh cianga pen um pen a gui neu mahmah a hiang, um pen a gah gol lo mahmah cianga, a Pasian bawlsa nate kikaih kei ta kei maw, kikaih kei ta kei. A um pen gol mahmah in a gah a hiang, a kung pen a gui pen neu cik ci hi ci. Tua khit cia paipai ina gim aih cianga mawngkung nuai khata tawl ngai ina lum hithiat ina mawng dawn aih cianga pen a mawng gahte pen neu mahmah ina a mawngkung pen gol ci taka gol. Aw, Pasian pen kikaih kei ta kei maw a na bawlte, a kung gol mahmah ina a gah neu teteuh. Dena um gui la pen a gui neu mahmah ina a gah gol mahmah. Tuate nih pen kilehbulh lian le Pasian nasep manin te ci hi ci. A hianga tua a ngaihsutsut kawmkala ihmu kha ina, Tua a khanlawh leh a tungah pen mawnggahte na kia in a mai khawng, a tung khawngah mawnggah na dim hi ci. A khanlawh ciangah pen ngaihsun leuleu, oi, dena ka cih pen a khial hi ngei. Mawnggah khat pen umgah khat cia pha zen leh hua dawn pana kesukin kei hong denglum ding hi a maw, cia ve maw. Umgah ciacia hih mawnggah zahin hong deng le kei pen a si ding hi a. Pasian pen a na bawl khempeuh a lemcang lo om lo, lemcang vive. Pasian. Amen. Pasian in na pen bawlkhial cih om lo. Accidentally a a piang hi lo. Gelgel a a bawl Pasian bawlna khempeuh a lemcang lo om lo, a vekpi a a kilawm a kituak veve hi. Mihing zong pen hoih lo cih bang om lo. Ka micina sang kah lai-a ka pute lam cin hi maw, ka nu pen Zangiat mi hi na, ka pute khat in bang ci hiam cih leh, ko pen ka lungsim uh balai lua e, thu khat gen leh hoih ka sak kei leh, e, hoih loh dan a ci pahpah pa kaih, a ci pahpah kaih ciang ua, tua pa in a bang ci hiam cih leh, e, mawi lo ti hlah aw, a mawi dan phundangte ti aw ci. Mawi lo ci ken maw, hoih lo ci ken. A mawi dan phundangte ti aw ci maw. A mawi dan pen phundangte. Ama i a hoih dan pen a tuam hi ci lel in ci ai ve. Pasian in misia bawl lo, melsia bawl lo maw. I hoih dan a kibang lo. Amen. Kei zong a hoih lo hi lo maw. Ka hoih dan a tuam hi lel ai ve. Nena sanggampa Mamang in hong nohsia cin, nak gawn mahmah ci ei, kimaitang phatna lo in cin. A yang tua pen kei hoih dan a tuam maw, kei a mawi dan phundangte hi lel ai ve, kei ka mawi dan phundang hi na. I hoih dan a tuam tek. Topa na mimal kim pen leitung zepna dia, mate, ama gam zepna dia hong koih hi. I hoih dan a tuam tek, i pil dan a tuam tek, i nasep a tuam tek. Leitungah mihai cih zong om kei a ci lai kei maw. Mihai cih zong om tuan lopi. Leitungah pen mihing pen tayo a kisawng tek hi lel ai ve. Micina sang ka kah lai ua hong kidemsak hi na. Kei pen hong en en in a ka director te un a ka kum khatna lai a maw. Hong en en in a kei pen bang hong pia hiam cih leh tadawngsa dia hong seh ai ve. Tadawngsa dia hong seh. A tua pen ka kineih leh pon cih tak a pong e. Tadawngsa, tadawngsa zoh pauh ding mi en in a, hih a hauh a thau pian leh hei pen bel lawban ka dawm a leh lawbante cih khawng a hong seh in a, a pastor zoh khawng om ve e. Kei pen hong en en in a tadawngsa a hong seh lian. Hong seh in a, tua khit ciang a ko kidem in sin tungah kahto. Kidem in a Suaibung Tanakha sa ka lawmpa khat un a gua maw, tuate tate tadawngsate zat theihte ta cin. Kei pen tua a tadawngsa pen sum ngen lua kisa, ka khut khawng tonsak in, ka sam khawng phiahsak in, puansia khawng silh in a, tua pen ka zoh phiat in a, tua Suaibung Tanakha sa a ka lam pen ka siapinu a mat pia a mai-ah a daite nangawn in ka mel hong thei lo ai ve. In a, hong thei lo in a, tua sintung ka mat uh ciangah pen mai phiat in a, i puan ngeina teng silh kik in a, chapal a lut kik in a, ka siapinu in hong nung theih ciah kei na hi in a, tua ka kidem uh pen ko khan a pathama suh ngah maw. Tua dan hi ei, Pasian in leitungah pen bel, leitungah tayo sawng pak hi lel hi ve. I mel tawh a tuam tek a tayo sawng. I hauhna zong a haute pen tua tawh tayo sawng dia, a hoihna a kilangsak dia Topa in hong koih. A zawng i sak mahmah tadawngsa bawahte zong pen Topa in a tua piahzat khat hi leitungah tayo sawng dia tawmvei hong koih hi lel hi maw. Tua hi ciah Pasian a dinga pen manna nei lo leitungah bangmah om lo. Amen. Nang hihna ah nang pen manpha teh. Pawlkhat ten a sa eng khawng manna om lo, paihkhiat ding hi ci pong maw. Pasian in i pum tungah a vala na hong bawlsak lo hi maw. I mitmul nangawn zong pen om kei le hi thei lo. India sang ka kah lai-a ka lawmnu Mawimawi a cih khat pen a mel hoih mahmah hi ve. Tua pen in ni khat pen a mit hong san neunau in a, a bang hiam Mawimawi, na mit bang ci hiam ka cih leh, ka mit khong mui, hi ka mit tawng mui pen ka ngiat hi ci, ka tan ci. A bang hang nang tan na hiam ka cih leh, hih pen maw, hih lamate e, ama a mit tawng thuthu le tua hih pen kawh e, khauh in a hih ci del ci. Tua pen deih kaih cianga tan le hang hong po kik cianga hong khauh dingin, hong del dingin a, hih lamate bang ding ci. A ka late mit khawng eng hi ven i lawmnu'n maw. Tua hi ciangah hih pen tan leh a po kik ciang khauh dingin del dingin ah hih lamate bang ding hi ci. Tua laitakin ngaihsun khol lo ka hi, ahi hang hih mitmu li amah i on duty ci ni maw, amah i nasepna pen nakpi taka thupi hi zen ahi ve. Hih mitmu lom kei peuhmah leh na hong leng le lut, tan a khakin uh leng lut mate, huih nung le ni in hong lut ci-in ah, a tawpna i mit pen kisia leh i leitung hih i pumpi bup pen a mawng thuh sungah khuamial a thuak ding ahi ve. Manna om lo ding hi. Tua ahih manin ah hih i mitmul pen amah i a duty munah a tavuan neihna mun santakah nakpi takin ah thupi mah bangin ah tuni-in ah nang le kei zong mi lakah thupi lo i kisak khak zenzen leh nak thupi lua hi zen hi ve maw. Topa in ah a thupi ngiat a nang hong bawl, a hih thei ngiat dia nang Topa in nang hong bawl maw. Tua ahih manin ah na khempeuh pen leitungah a hi thei lo om lo in, a hi nai lo bek om hi. Ta inn maw, inn na nei hia cih leh nei lo ci bakbak lo ding ci ahi ve. Apartment a om omten maw, inn nei lo ci bakbak lo ding. Nei nai lo, myo len siat sih de mate. Nei nai lo. Mawtaw na nei hia cih leh nei lo ci lo ding, nei nai lo, na deih leh maw, na deih leh bek ahi ve. Na lai na ong hia cih leh zong pen ong lo ci lo ding, ong nai lo mate, nai lo. Pasian in na khempeuh a hi thei dia thupha hong pia hi. Amen. A keu leitang tungah tui buak ding a ci i Pasian hi. Tui buak a a nel bek hi lo-in ah lui tui luangsak ding ci hi. Amen. Lui tui luang ding, ei bek i nek ding hi lo, a paikhia lai ding zong Topa in thupha hong pia ding hi. John a lian 15 ah i thubul phuam ahi ve maw. Cuai uah tawh a tetta, a kicing nuntakna, abundant life, a kicing nuntakna, a dimlet nuntakna. Ei ang sunga ding bek dim hi lo, a letkhia ding donga Topa in ah ama nasem dingin ah mihingte tungah thupha hong pia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah kei ka si kei dinga ka hing ding hi. Amen. Topa nasepnate ka gengen ding. Amen. Khatvei bek hi lo, gengen ding hi lai maw. Siapa bang nak tamvei gen lo ding hi maw. Si lo ding, hing ding, Topa nasepnate gengen ding, pulaklak ding. Tuni-in nang na hinna, na sih lohna, Topa nasepnate a pulaklak ding, a gengen dingin ah Topa in ah na nuntakna Zogam leitang panin ah hih mun santakah Topa in hong thehthang hi. I om omna adingin ah missionary hoihte hi hang. I sepna company ah, i sepna kumpi gam sungah Topa nasem mi hoihte dingin ah Topa in ah hong deih hi. Tuni-in ah a keu leitang tungah tui a luangsak ding i Pasian ahih manin ah Topa in ah minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Lungdam. Zakna pei mate nguai. I zakna bangin Topa'n a cingsiam a nuntakpih kimingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Praise and worship team te hong kahto unla, Topa min phatin ah, Topa pahtawi lai leng lunggulh hang. Zomi Innkuan panin ah Zomi Directory ci-in ah address kigelhna laibu a thoh pen i pawlpi in ah kila phot, buza kila in ah, a veng a vengin veng makaite'n hong hawm ding a, veng makaite'n a sum zong hong kaituah ding a, bu khat 15 hi ding. A ngah kha lo a deih i om leh hong theisak kik un, tua hong kilaksak kik ding hi cih tua thakin ah hong puang. I pawlpi a dingin ah buza hong pia ahih manin ah address kim mahmah cih ding hi. Ahi zongin ah hih address pen hoihtakah i kep ding thupi, migilote khut sung tung leh i address tungtawnin ah na tampi kisem thei veve ahih manin ah kemin, eima hoihtakin ah i nasepna khawngah minam dangte pia kei leng hoih ding hi cih zong Topa min tawh pulak, ahi zong en kem ding hi hang cih pulak ing ei. In Topa min phatin ah nguai i vekpi in ah dingto ni. Topa'n thupha hong pia in ah i pawlpi sungah damna hong piak nang, Topa hoihna i muh nang, i zak kammalte lungngai kawm in ah Topa min phat khawm ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sangah pilzaw mi tampi om e. Ka Ka siaman hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong za. Ka lusa thangin ka hai hong dim lesa. Ka hoih man hong tonpih lecin, ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Ka lusa thangin ka hai hong dim lesa. Nong hehpihna khuntui luang, a khum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah neng zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih lecin, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa'n hong zang. Amen. Ka lusa thangin ka hai, nong hehpihna khuntui luang. Amen. Nong hehpihna khuntui luang, a khum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha, nong hehpihna khuntui luang. Amen. Nong hehpihna khuntui luang, a khum penpen tua khuntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte kuamah nei niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Hai le ute naute, tuni-in ah Topa hoihna lungngai hi hang. Tuni-in i Topa in nang hong it in ah hih biakinn sungah, hih pahtawina hun sungah hong lutsak tuni-in i Topa mai-ah tuni-in ah hih la tang khatna le sak kiksa in, tuni-in na lungsim ah Topa mai-ah khensatna na neih, nangma khentatna pan Topa mai-ah na ki-ap inla, tuni-in Topa in tu laitak na hoih loh hang a hoih zaw in hong bawl pah nuam i Topa ahi hi. Tu laitak na gina loh hang a gina zaw hong bawl nuam i Topa ahi hi. Tuni-in na mailam na muhkholh theih loh hangin na mailam ah hamphatna thupha a om lam hong telsak i Topa ahi hi. Hih late sak kiksa in tuni-in ah Topa mai-ah i vekpi in Topa mai-ah i lungsimte sung khiang hi hang. Hih phatna la sakhawm lai hang ute naute. Tuni-in guih theih kham theih tawh na om hang, Topa sungah sianthona na neih loh hang hong siangthosak nuam i Topa hi. Na mel hong hoihsak nuam i Topa hi. Na hihna bang hong zang nuam i Topa hi. Amen. Topa min phatin Topa hoihna lungngai khawm ni. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Nang sang a pil zaw tampi om hi. Mite munah Aw, nang sang hoih zaw tampi om hi. Tunin nang hoihna tungah sangin a hoih zawng bawl nuam hi Topa. Tunin na lawhsapna panin lawhcinna hong pia nuam hi Topa hi. Tunin na keuna panin Topa nang hong neusak nuam hi. A khum penpen tua guntui kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptohte kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. I Topa mai-ah i lungsimte sungkhia in Topa mai-ah kiam ni. Halleluiah, halleluiah, Topa. O Topa, tunin ka pil man uh hileh Topa, hih ciang tung lo ding hi ung Topa. O ka siam man uh hileh hih ciang tung lo hi ung Topa. O tunin ka siamna uh sang lawhcinna hong pia zaw Topa nangmah na hi. O ka hoihna uh sang lawhcinna hong pia zaw Topa nangmah na hi. O ka siamna uh sang lawhcinna thupha hong pia zaw Topa nangmah hi Topa, lungdam thu hong ko ngiat ung Topa. Tunin ka mailam uh Topa nang na thei hi Topa. Ka mailam nuntakna uh na khut sungah hong ki-ap ung Topa. Ka mailam nuntakna uh na khut sungah hong ki-ap ung Topa. Tunin nong zat nong bangin hong zangin Topa, ka pawlpi uh nangman Topa, hih pawlpi ZBCM Tulsa pawlpi Topa, nangman na zat nop bangin zangin Topa. O tunin a thu um mimal kim Topa, ka nuntaknate uh nong zat nop bangin hong zangin Topa. O tunin Topa nangma minthan nangin Topa, ka kizat theihna mun ka kipiakkhiatnate uh Topa nangman a siangtho in hong sang ta in Topa. Halleluiah Topa, nangma hoihna tawh hong tuam ngiat inla, tunin a ka kizat theihna mun uah Topa, citaktakin Topa, ka manphat lam uh hong telsak ta in. O Sunday school ah makaihna sungah, khangno sungah, o Topa Pasian, mawtaw hawlin nin kiate tawmin Topa, innte phiatin ka omnate uah Topa, ka manphatna uh Topa tunin a thakin hong telsak ta in. Tunin ka dam uh in Topa nangma deihna ahi lam hong telsak ta in. Ka hatna un Topa nangma hoihna ahi lam hong telsak ta in. Ka siamna un nangma minthanna ahi lam hong telsak ta in Topa. Tunin ka pawlpi uh Topa, hih lai-ah ZBCM Tulsa pawlpi sungah ka omna un Topa nangma minthanna hi zaw ta hen. Nangma gamzaihna hi ta hen. Nangma gamzaihna hi ta hen. O Kha Siangtho Topa nong ompih manin Topa lungdam ngiat ung Topa. Tunin nang na hoih hi Topa. Tunin ka nuntakna uh a cing lote hong zang Topa na hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tunin hih lai hong paikhawm, hih lai-ah Topa thu nungta, Topa awnem ngai-in hong pai, Topa a it, Topa biakpiakna sungah a kihel note khempeuh tungah i Topa Pasian in ama maipha hong tan ngiat ta hen. A keu nuntakna tungah luitui hong luangsak ta hen. Na nasepna, na sangkahna, na vaksuk, na vaktohna, na company ah Topan maipha hong pia henla, na mawtaw hawlna ah na nung le na mai-ah i Topan hong dal ngiat ta hen. A vantung mite in hong cing ngiat ta hen. I zak kammal om mah bangin tuni-in hih lai-ah cidam-a i omna in Topa thu pulakin Topa hoihnate i muhna i suah nangin, i zak kammal om mah bangin i Pa Pasian in thupha hong pia henla, ama hehpihna thupha note tungah hong tung henla, Tapa Jesu tatkhiatna, Tapa Jesu sisan manpha note tungah hong tung ngiatin hong tuam ngiat henla, Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah.